Number two, ũndũ tũngĩ tũkwĩmanyĩsya wa kuma kwa Ndaviti nĩ fellowship. Ti mwamba, ti ũshirika. Maandĩko mangĩ measya ta ũũ, again, verse 29, chapter 15. Na kwethĩwa yĩla ĩsandũkũ ya ũtianĩo ya Yeova yalikile ndũanĩ ya Ndaviti, Mikali mwĩĩtu wa Saulo asyaĩĩsya mbũthinĩ, na oona mũsumbĩ Ndaviti, ĩthukĩsye, akĩsũnga na kũtana mũno, na amũvũthya ngoonĩ yake. The Bible says in verse 1, chapter 16, maete ĩsandũkũ ya Yeova nthĩnĩ, na mayĩia ĩeemanĩ nthĩnĩ yĩla Ndaviti wambĩte kwondũ watho, na mamũthembea Ngai nthembo sya kũvĩvw'a, nthembo sya mũuo. Na yĩla Ndaviti waminie kũthemba nthembo sya kũvĩvw'a na nthembo ya mũuo, aathima andũ syĩtwanĩ ya Yeova, na amaaĩa kĩla ũmwe wa Isilaeli, mũndũũme na mũndũ mũka, kĩla ũmwe kĩlungu kya kĩmũtũ, na kĩlungu kya nyama, na kakũmbwa ka nzavivũ mbovu, na aia amwe ma Alivai mathũkũmae vau mbee wa ĩsandũkũ. Nĩtũkwona Ndaviti ena nĩ ngelekany'o nzeo ya fellowship. Ũndũ wa mbee, ũndũ Ndaviti, ũndũ ũũ w'onthe nĩwe ũnamobilaisie. Praise the Lord. Ndaetela mũndũ ũngĩ athũkũme wĩa wĩva. Alichukua initiative, maana wakati umefika. Na Mungu amemuongoza na ũthei wĩva wĩvo, amobilize andũ asu onthe. Number two, we see from the scriptures, ĩla wamobilize andũ asu onthe, palikuwa na celebration and dancing. The Bible says, akĩsũnga na kũtana mũno. Atewe Yeova. Ĩĩ, rĩu nĩkenda wĩse kwĩthĩa andũ nĩmakwatĩanĩa kĩndũnĩ kĩva? Kĩndũnĩ kĩĩ. Asifiwe Yesu Kristo. Aya, kuendelea mbele, the Bible says hapo verses 2, na yĩla Ndaviti waminie kũthemba nthembo sya kũvĩvw'a na nthembo sya mũuo, amaathima andũ ĩsyĩtwanĩ ya Yeova. He blessed them. Barikiwa. Ambia mwenzako, "Utaendelea vizuri, utaendelea vizuri." Mwambie mwenzako, "Wewe ni mtoto wa Mungu wa ajabu, wewe ni mtoto wa Mungu wa ajabu." Mwambie mwenzako, "Ni mwana wa ufalme, ni mwana wa ufalme." High five! Kwa, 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 kwa. Wanabarikiana hivyo. And then finally the Bible says, amaaĩa kĩla ũmwe wa Isilaeli, mũndũũme na mũndũ mũka vate kũvathũkany'a, atewe Yeova. Kĩmũtũ, nyama, na nzavivũ. Four things. Mobilize. Celebrate, even with song and dancing. Number three, he blessed the people. Number four, aĩ generous mũno, amanenga kyaũya. Nũndũ matindie mũthenya mũima me nao, me nake, mailetele ĩsandũkũ. Na vau ve ona momanyĩsyo ĩũlũ wa fellowship me vata mũno kwitũ. Ũndũ wa mbee, andũ ma Ngai, tũikendeew'e ũka ũthaithinĩ tũtathoketye mũndũ. O ũla wũkaa, na ũla ũtekaa ata? Ũtokaa. Na ũla ũtaaĩka ata? Ũtaaũka. Tũmobilaisie andũ nĩ kenda tũkakomene mbee wa kyaũ? Wa andũ ma Ngai. Ti ũseo, ĩla nĩwamanya nĩwathaitha, kana mũthenya wa ũthaitha nĩwavika, kana saa, kana vandũ va ũthaithi nĩwavika, ũtathoketye mũndũ. Wakuje ama wasikuje. Nĩ kana vatikaaĩthwe na mũndũ ũkwasya, "Ndyaaĩka ata? Ndyaathokwa." Mobilize people. Invite them into the house of the Lord. Na ĩwone yu wamamobilize, asifiwe Yesu Kristo, kote tũshirikiane kwa kũsũnga na kwa kũtana. Ai, by the way, nĩ kũsũnga na kũtana, tũkĩtanĩa na ithe kwa kyaũ? Kwa ithyĩ. Ambia mwenzako acheke. Mwambie mwenzako aimbe. Mwambie mwenzako asimame. Mshike mkono, msalimie. Tuchangamshane. Praise the Lord. Neka ngũtavye, tũkĩtaa kũthangaany'a. Mavinda maingĩ, ĩla andũ mekwasya syama vai breakthrough, nĩkwĩthwa vai naumĩla mũndũ wa kũmachanganya, kũmafurahisha. Lakini no kũfurahisha, ti kwasya kana kũthi breakthrough. Nũndũ kũfurahisha kũte vo, kana kwĩ vo, breakthrough nĩ wĩa wa Veva Mũtheu, ti wĩa wa wathi, ti wĩa wa mĩio. Sitima wĩ vo na ũteva, ũtevo. Na ũmanyaa nĩw'o andũ nĩmekwatisye sitima nũndũ wathi, praise nĩtheeaa. Worship nĩyĩkaa ata? Nĩtheeaa. Na ĩla spirit ya ũvotha yĩyĩka ata? Yĩtheea. Twĩsaanĩw'a ĩ, kwani mĩio koyo ĩtumaa tũthaitha Yeova? Praise the Lord. Ĩĩ, so tuchangamshane. Kama hakuna keyboard, kama hakuna stima, kama hakuna hii ama ile, bado. Bado tuchangamshane. Tuta participate in this thing. Nĩ kumya kwa nthembo, kwata enda umye. Nĩ kwĩkwa kũndũ ona wĩva, enda twĩke, twĩ kyaũ, twĩ mwamba. Nĩtweetwa kĩvoyo kya ĩtheo, kĩvoyo kya ĩũlũ, ũngama, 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 tũthanganye, twĩthyonthe, tũ participate. Na nĩnendeaw'a mũno nĩ participation ya kĩla mũndũ. Wĩse kwĩtha vai mũndũ ũnoka vaa, akĩtekala nthĩ, na masaa mavika eka ata? Enũka. Ataĩwe Yeova. Nĩkyo kĩtumi twambie kũseũvya ĩla bulletin. Wĩse kwĩthĩa andũ onthe nĩma participate ũthaithinĩ. Na I'm really praying kana tũ bulletin tu nĩtũkostiaa mũno, nĩtũũtethya andũ kwa kũmũthaitha Yeova. Ataĩwe Yeova. Bless. So, ũndũ wa katatũ nĩ kũbless andũ. Kũbless mũndũ ti kũmũetea ũseo. Ti ũw'o ĩndĩ? Na twĩ ũthaithinĩ, ũthei wĩ vo, tũvetanĩe ũseo. Tũkaathimanaa. Andũ amwe matindaa mathasya, pastor atindaa aitwĩa, "Ambia mwenzako, ambia mwenzako, ambia mwenzako." Kote kũthanganya andũ maikakome. Mwambie. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Pastor akwĩa, "Nengane high five." Peana nini? High five. Akikwĩa, ũmũkwate kw'oko, mũngame mwĩ ĩmwe. Mũkwate kw'oko na mũyĩka ata? Nĩnĩsĩ, of course, nĩtũnengana naĩ ndaĩa atumĩa na aka, andũ ma mũsyĩ na andũ ma kĩmũsyĩ. Nĩ sawa, lakini ũthei wĩvo na mũndũ wĩsĩ, inua na simamisha katika jina la nani? La Yesu Kristo. Na wĩ kanisa ũkekala na mũndũ ũla wĩthoketye. Kenda ũmũchangamshe ũndũnĩ wĩva? Ũndũ ũsu, bless them with your words. Bless them with song. Bless them in prayer. Let us all do this in the name of fellowship. Na ĩndĩ finally, he gave food. Na mũndũ ũla w'onthe wĩ na ũthei wa kwĩka nesa, na anengane. Ataĩwe Yeova. Nĩ kyaũ kĩ kwaku kĩwa ĩkanisanĩ? Twĩna andũ ma mũika, nĩmela ũkomana. Wasũanĩa, mboso ii wĩ nasyo, mbemba ii wĩ nasyo, ũkaete, aiete tene. Na mayũĩwa lĩu, na mayĩka ata? Mayĩya. Mbona no wathũkũma, ataĩwe Yeova. Wangũkĩa tũvesa vandũ, enda wũwe juice, enda wũwe mĩsukuti, enda wũwe sweet, kwondũ wa syana sya kyaũ? Sya Sunday school. Praise the Lord. Iyo na mũndũ wangũkĩa, no uye ĩkanisa. Ataĩwe Yeova. Apikie nani? Maana fellowship is important where there is eating. Fellowship and eating is very important. Nĩnĩw'aa andũ mayasya, "Twĩsũvĩe kĩvotho kĩĩ kĩkatw'ĩke vandũ va kũĩa, na tũtholwa nĩ mũvango witũ wa mbee." Let me tell you, ona kuma mwambĩlĩlyonĩ, vai fellowship ona nthĩnĩ wa ũtianĩo mũkũũ ũte na kũya. Kĩla kĩkwenda nĩ balance. Praise the Lord. Maandĩko ma Ngai, ĩla veva Mose wamanthaa, Ngai wamanthaa atongoi ma Isilaeli. Ĩvinda ya Mose me kũya weũnĩ, atavisye Mose, "Enda ũmanthĩe andũ 70." Na mamanthwa, na mathi kũĩa mbee wa Yeova. Aĩ maya mbee waũ? Ii mavinda maingĩ andũ mathi mbee wa Yeova nĩ kwĩkunamĩsya. Kũmwĩkunamĩsya, kũmũthaitha. Ĩĩ, nĩwe Yeova, wĩkale tene na kyaũ? Na tene. Lakini siku hiyo hawakufanya hivyo, walikula mbele ya nani? Very important. Praise the Lord. Na ũmũmanye kana lĩu nĩ important, ona mbesa ila syetawe, nthembo ila syetawe ĩkalũnĩ, nĩsyaĩsawa na athembi. O mbee waũ? Ũndũ maandĩko, nthembo imwe maandĩko mangĩ mekwasya, nthembo isu itikaĩwe vandũ vavuku. Na iyo yatha vala vatheu no ene ĩkalũnĩ, ndũkũĩa vau. Ũtembwe kyavati kyaku va. Suvu ũnyw'ĩe va. Nĩngwona athembi asu matindaa me anĩu. Nyama isu syonthe kũte mbingĩ. Ĩtamethaa me anĩu, ĩtamonaa ũnũu makasya kweli Yeova akatũathima kĩthemba kĩva. Kĩthemba kyu. That is fellowship. Two things which are very important. Worship God and fellowship. There's only one disadvantage. Only one disadvantage. Kĩlungu kya 15 verse 29. O ĩngĩ tũsome. Na kweethĩwa yĩla ĩsandũkũ ya ũtianĩo ya Yeova yalikile ndũanĩ ya Ndaviti, ĩthukĩsye, Mikali mwĩĩtu wa Saulo asyaĩlya mbũthinĩ, na oona mũsumbĩ Ndaviti akĩsũnga na kwĩka ata? Na kũtana mũno. The Bible says, amũvũthya ngoonĩ yao. Let me assure you, yĩla andũ ala mũtindaa ĩmwe kũya in the secular world makamanya ũndũ wĩnenganĩte kwa Ngai, makakwenjoya, makakwĩtaa pastor, makakwĩtaa priest. Na ĩla wakwatwa nĩ maweku, mathasya pastor mwĩma, vulisi mwĩma, eke ũtũkathĩa na mboya syao syake, mũndũ ũũ wĩkaa, mũndũ ũũ wĩkaa, mũndũ ũũ wĩkaa. Ũkesa kwĩthĩa kweli nĩmaũtw'ĩĩa ĩsyĩtwa. Ve mũndũ mũka wĩ ona maweku o vandũ we, mũndũ mũka wĩ na maweku na nũmenawa na aka ala angĩ onthe ma mũsyĩ. Mavinda onthe atindaa athasya nĩ na testimony. Na nĩ ma Pentecost, Pentecost testimony, testimony. Na nĩwamanũisye mũno na mũnuka wake mwingĩ. Kũu nĩ kana mamũvũe makamambĩa ũmwĩta pastor. Ĩ, pastor wĩasya ata? Na ti kũmwĩta pastor, mamwĩtaa Pastor Lesi. Pastor Lesi wĩasya ata? Nabii wĩasya ata? Apostle wĩasya ata? Aweza kwĩtha we ona ta wanengwa ndaĩa, ĩndĩ ve kĩvũthya kĩva? Ve kũmuma kwĩva? Kwĩvo. It is okay. Praise the Lord. It is what? Okay. Ngewa ĩno nĩ ndũngĩlĩle. Wamĩsoma ĩvukunĩ tha Samueli wa kelĩ. Mũndũ mũka ũũ nũndũ nĩwavũthisye Ndaviti, maandĩko mangĩ measya akwie atasyaa, Yeova amũtw'ĩkĩthisye ngũngũ. Any punishment, waendelee kukucheka, waendelee kukudharau, unaendelea na maisha ya nani? Maisha yako. Praise the Lord. Ujiandae, mapasta watasimama wakupinge. Tene ĩla mekwasya ĩ, ndũkatwony'e mbesa syaku. Tesi wetwa syĩ vata ũla syao syaku. Ekei ũtwete malisyo menyu tũyĩũmenda, meweta mevato ala mao ma kũweta ĩ mũika. Ĩyũmbany'e, mapasta who are afraid and insecure makaũvũa mũno. It's okay, nĩmo mekwasya. Na onthe ala maneenaa ũu, wĩa woo ndwĩthĩawa na ũsyao. Kũla kw'onthe mathũkũmaa makanisanĩ. Praise the Lord. Mamethĩwa mũthemba wa ngũngũ sya kĩveva. Nũndũ ethĩwa matavanasya ũu, andũ maikathũkũma. Nũndũ nĩmokĩa kũumangwa. Ve mama waetae mĩkate kũu kĩla wakyumwa. Na ndyĩsĩ kĩla kyakwatĩte atongoi ĩvinda yĩu. Wesa kwĩthĩa mĩkate ĩno vandũ va kũmĩtanĩa na kũmũtũngĩa Yeova mũvea. Yaani mkate imekuja for free. Si ubomoe umalize. Lakini mambĩa ũkũlya, ii syumĩte va? Sya manjini. Maandĩko mangĩ masya, "Received with thanksgiving." Si Mungu ameibariki? Lakini syatuka ii nĩ sya manjini, syatuka ii nĩ sya kyaũ, syatuka ii nĩ sya kyaũ, etwony'a kyaũ, etũtavya kyaũ. Onetũ no twĩyũĩe. Ĩĩ, kweli nĩtwĩyũĩaa. Twekie ũsyona. Mama ethũkũma na ũla ũla Yeova wĩkĩte ata? Because it is part of fellowship. Matũthaisye mũno. Akakwasya, na twamũkũna. Nĩwakũnĩkie ngoonĩ nũndũ nengane na ngoo ya kyaũ? Ya kwenda. Fellowship and worship. Hebu Mungu endelee kutufunua macho na kufungua mioyo yetu na kupanua mawazo yetu tuweze kumtumikia itupasavyo. Tuombe kwa pamoja. Twashukuru kwa neno lako Bwana ambalo limetufikia leo. Umetuhimiza importance ya worship. Umetuhimiza importance ya fellowship, mighty and everlasting God. Tunakubali kuwa katika mambo haya tumepunguka sana. Tuna udhaifu mwingi. Lakini uinuliwe na utukuzwe ulipotupatia Daudi kama mfano wa kuiga. Uinuliwe mfalme. Tena zaidi ya hayo, Daudi mwenyewe hata sio kuhani, hata sio Mlawi, lakini ni kiongozi ameinuliwa na wewe. Lakini ndani ya hayo yote yuko na bidii ya kukutumikia. Na tumeona jinsi Bwana ni mwaminifu katika worship, jinsi alivyojitoa katika fellowship. Baada ya hayo yote, mkewe akamdharau, sawa na vile wale wote ambao wamejitoa, hata kama sio mapasta, katika worshiping, wamejitoa katika mambo hayo ya hata ya fellowship, wanatukanwa, kudharauliwa, kutusiwa na kusemwasemwa na nyumba yako na kazi yako. Kumbe ni sifa. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu. Ingawa wanatuchekelea, kumbe linakuwa jina la sifa. Watuite watakavyokutuita, watutukane watakavyotutukana, tutabeba hayo matukano kama kofia za ufalme. Tutasimama mbele yako na mapigo tuliopigwa na watu hawa. Pamoja na Yesu tutaonyeshana walikotudunga na kutuchapa, hata miiba waliotuvisha katika vichwa vyetu. Na itasemekana kuwa tulimwaga damu pamoja na Yesu Kristo, tukavumilia pamoja na Yesu Kristo. Hebu Bwana pokea sifa na utukufu sasa na hata milele. Wao Bwana ninawaombea, kwa sababu laana imekuja juu yao. Kazi yao yote, bidii yao yote itakuwa kama tasa. Bwana, uwaonye katika hayo mambo ambao wanatusemea na kutuharibia. Inuliwa na tukuzwa milele. Twaomba tukiamini katika jina la Yesu, tusemeni amen. Oh, nimekumbuka jambo ambalo watu hawajui. Neno hilo Mkristo, siku hizi sisi ulitumia kama jina la sifa. Mimi ni Mkri. Lakini Wakristo wa kwanza, jina hilo lilikuwa linatumiwa kama la kuwakejeli, kũmavũthya. Asu na ala Akristo. Na syĩtwa yalũma, na yatw'ĩka ya ndaĩa. Makĩtaa kũumangwa. Makĩtaa kwĩka ata? Kũumangwa. Masyĩtwa Aklĩsto. Na yalũma, na yatw'ĩka syĩtwa ya kyaũ? Ya ndaĩa. Ũu twĩtĩkĩla ũvũthw'a na andũ nĩmo mekwasya, ithe twĩyosea ndaĩa na kyaũ? Na nguma. God bless you.